Helo, Alex dwi, a dwi'n byw yn Aberystwyth. Dwi'n dod o Timisoara yn Rwmania yn wreiddiol. Ar ôl astudio mathemateg yn Brifysgol Durham, symudiais i Rhydychen i weithio. Gwrddais i â Gwilym fy ngwri, a wnaethon ni briodi yn Haf 2020. Dyn ni wedi symud i Aberystwyth ers mis Awst llynedd, achos roedd fy ngwri yn dechrau swydd fel gweinidog mewn eglwys yn nghanol Aberystwyth. Dwi wedi bod yn dysgu Cymraeg ers mis Medi llynedd. Dwi wedi bod yn cael gwersi Cymraeg ar Zoom gyda dysgu Cymraeg drwy'r Brifysgol Aberystwyth. Mae app Duolingo yn defnyddiol iawn hefyd. Dwi'n hoffi darllen a mae llawer o lyfrau ar gael i ddysgwyr. Dwi'n siarad yn Gymraeg gyda ffrind o'r eglwys. Helo Rhiannon! Helo Alex, sut wyt ti heddiw? Da iawn diolch. Sut wyt ti heddiw? A dwi'n siarad a ymarfer Cymraeg gyda fy ngwri hefyd. Astudio. Astudio canu. Mae gwrando ar y radio ac ar cerddoriaeth Cymraeg yn fy helpu fi. Dwi'n hoffi gwrando ar gerddoriaeth y band Gwilym. Penderfynais i ddysgu Cymraeg achos, wel, dwi'n briod a dyn o Gymru a dwi'n byw yn Cymru, felly mae'n pwysig iawn i ddysgu Cymraeg. A dwi eisiau helpu fy ngwri yn yr eglwys a dwi eisiau dysgu yn yr ysgol Sul. A dwi'n falch iawn mae fy ngwri yn dysgu Rwmanieg hefyd. Beth yw tips Cymraeg fi? Rhaid ymarfer. Mae'n pwysig iawn i ymarfer bob dydd. Gall 15 munud bob dydd wneud gwahaniaeth mawr. Bobl bach! Dwi'n meddwl fod yr ymadrodd yma'n ddoniol iawn. Dysgais i bobl bach gan fy nhad yn hyfraith. Dwi'n caru Cymraeg. Dwi eisiau parhau i ddysgu Cymraeg a magu hyder i'w siarad yn rhugl. Dwi'n edrych ymlaen. Pob hwyl i bawb sy'n dysgu Cymraeg. Hwyl fawr!